Pisortanit aningaasarsiaqaraanni NemKontoqanngikkaanni pisaarnissamut piffissaq killiliussaq qaangiuppat aningaasarsinissaq ajornarsissasoq digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfiup pisortaa nassuiaateqarpoq. Så vil der ske det, at de ikke får deres penge. Taava aningaasanik pisinnaanavianngillat. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tusagaqarfigissavarsi, siullermilli spiralilersuisimanermut tunngasumik aallarniuteqassalluta marlunngornermi maajip 30-anni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Spiralilersuisimaneq pillugu suliamik arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsumik misissuineq aallartinneqarpoq. Spiralilersuisimaneq pillugu misissuinermik suliaqartussat ullumi saqqummiunneqarput. Unalu arnaq tassalu Tina Jensen suliamut aqutsisussatut toqqarneqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte B. Egedep danskit naalakkersuisuinik ilaatigut isornartorsiuingaatsiarnerata kingorna spiralilersuisoqarneranik suliami kiisami nikeriartoqaqqippoq. Danmarkimi nunattalu spiralilersuisoqarneranik arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsumik qulaajaaneq maanna aallartinneqartoq tusagassiorfinnut ullumi nalunaarutigaat. Nunatsinni peqqinnissamut oqartussaaffiup nunatsinni tiguneqarnissaata tungaanut piffissami 1960-imiit 1991-imut pisimasut qulaajarneqassapput. Qulaajaaneq 2025-mi maajimi naammassinissaa naatsorsuutigineqarpoq. Aajukulu arnat qulit misissuinermik suliaqartussat. Aqqanilissaat suli atorfinitsinneqanngilaq, tassaasoq qulaajaaneq aallartippat ilisimatusarnermi ikiorti Ilisimatusarfimmi atorfinitsinneqartussaq. Ilisimatooqatigiit Ilisimatusarfimmi Issittumi atugarissaarnermik Ilisimatusarfimmi aqutsisumit kiisalu Center for Folkesundhed i Grønland Syddansk Universitetimi ilisimatuujunermit aqunneqassapput. Ilisimatusarfiit taakku marluk suleqatiginerisigut misissuilluni qulaajaasoqassalluni. Man kan sige, at udredningen kommer til at løbe i to spor. Misissuineq marlunnik sammiveqassaaq, allagaatit tassa oqaluttuarisaanermi allagaatit aamma najoqqutarisassat allatigullu suliamut tunngassuteqartut pigineqartut qimerloorneqassapput. Misissuinermi sammiviup aappaa tassaassaaq arnat eqqorneqarsimasut aamma suliamut tunngatillugu paasisimasaqarluartut apersorneqarnissaat. Sammiviit marluk taakkua ingerlanneqarnissaat maanna pilersaarusiorluassavarput. I gang med at planlægge nøjere. Tassalu pulaartoraaq Peqqissutsimut naalakkersuisoq Mimi Karlsen tamassa. Qujanaq. Spiralilersuisimaneq pillugu suliamik misissuisoqarnissaa utaqqisaasimaqqisoq maanna aallartinneqarpoq. Misissuinermi tassani suna anguneqassasoq neriuutigaajuk? Tassa paasisaqassasugut sooq taamaaliortoqarsimanersoq. Sooruna arnat meeqqallu taamaaliorneqarsimasut. Tassa una Inatsisartut suliassiissutigivaa taannalu naammasseriarpat misissuineq tassa Inatsisartunut tunniuttussaavarput. Naalakkersuisut siulittaasuata spiralilersuisimaneq pillugu qulaajaanissaq danskit paamaarussinerarlugit maj 21-ani isornartorsiorpai. Danskit naalakkersuisui suleqatiginiarneri misissuinissamut tunngatillugu qanoq issimappat? Tassa paamaarussinerat erininartorujussuullunilu ilungersunartorujussuuvoq, naammagittarniarnaqaaq, ukua arnat paasiniaaffigisassagut, misissuiffigisassagut, artornartumik aqqusagaqarsimasut ingammik taakku eqqarsaatigalugit isumaqarpunga paamaarussineq akueriuminaatsorujussuaq, kisiannili tassa maanga killippugut, tassa misissuineq aallartittussanngorpoq. Massakkut qanoq ippat taakku suleqatiginiarneri? Tassa massakkut ila una suliassaq aallartippoq, aammalu isumaqatigiissutissat kingulliit naammassipput, taamaalilluni suliassaq piareermat tassa taanna suliarineqassaaq. Kisianni tassa uunga suliamut pingaarteqqisannut uanga naalakkersuisua danskit ministeriat tikeraartarnikuuara, aammalu naalakkersuisunut pilersaarpugut, massakkut aamma peqqissutsimut ministeriusoq aamma maanngartinneqassasoq, taassuma aamma nammineerluni ukua arnat pineqartut aamma naapinniassammagit. Spiralilersuisimaneq pillugu misissuineq 2025-mi maajimi naammassineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Misissuineq naammasseriarpat sumut atorneqassava? Tassa misissuineq taanna naammasseriarpat tassa Inatsisartut suliassiissutigimassuk Inatsisartunut tunniunneqassaaq, taakkulu aalajangerumaarput tassani tigusaminnik qanoq iliorumaarnerlutik. Misissuineq naammassereeriarpat arlaatigut naalagaaffimmiit utoqqatsertoqarnissaa piumasarissavisiuk? Tassa taanna ila Inatsisartut aalajangissavaat, kisianni soorunami ukua qulaajarneqartussat paasisassagullu suunersut imaannaanngitsuussagunnarsisut taakkua soorunami kinguneqartitsinissamik tikkuussissagunartorujussuupput aammalu taamatut ilimasuppugut. Naggataat arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsunut misissuisussanik tassa toqqaasoqarpoq ingerlanneqassasoq. Taava aatsaat nalunaarut takkuppat naalakkersuinikkut spiralilersuisimaneq pillugu isummertoqaqqissava? Tassa uuma suliarineqarnissaanut aamma isumaqatiginninniarninni una pingaartinnikuuara erinarpallaaqimmat naammassinissaata tungaanut tusarsiinissarput qiterpaarnerani aamma tusagaqassasugut. Tassa qiterpaarnerani aamma naliliisoqassaaq aammalu tassani periarfissaqassaagut qisuariassalluta. Taanna pingaartorujussuuvoq, utaqqiinnarusaarnavianngilarput misissuinerup naammassinissaa, kisianni ilisimatinneqartassaagut sumut killinnersut. Aamma Naalakkersuisut soorunami piumasarivara qanimut aamma uagut ilisimatinneqartassasugut uuma suliap ingerlanerani misissuinerup qanoq ingerlaneranik. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Mimi Karlsen, qujanaq pulaarsinnaagavit. Illillu. Danmarkip naalakkersuisui nunatsinnut tapiissutigisartakkaminnik 35-riaataannik, tassa 143 milliarder koruuninik illersornissaqarfimmut 2033 tungaanut aningaasaliissuteqalersaarput. Danmarkimmi naalakkersuisui illersornissaq pillugu isumaqatigiissutissatut siunnersuutertik ullaaq saqqummiuppaat. Ukrainemut aamma Atlantikup avannaani Issittumilu nakkutilliinermut tapiissuteqarnissaq pingaarnerpaasoq illersornissamut ministeriugallartoq Venstreneersoq Troels Lund Poulsen oqarpoq. Tassa nunatta Savalimmiullu naalakkersuisui suleqatigalugit nunani taakkunani marlunni nakkutilliinerulersaartitsillutillu alipernaarsuinerulersaartitsipput. Kalaallit Savalimmiormiullu ullumikkut sakkutuujisussaatitaanngillat, tamannalu allanngussanersoq namminneq aalajangigassarigaat illersornissamut ministeriugallartoq Troels Lund Poulsen oqarpoq. Sulitillutit nikassaasoqarpat narrunarsaasoqarpalluunniit taava taamaattoqarneranik sullivinnik nakkutilliisoqarfimmut qanittukkut naammagittaalliuteqarsinnaalissaatit. Tamanna pisinnaalerpoq Kalaallit Nunaanni sullivimmi avatangiisit pillugit inatsit Folketingimi amerlanerussuteqartut ullumi akuersissutigimmassuk. Kalaallit Nunaanni sullivimmi avatangiisit pillugit inatsisip ullumikkut pissutsinut naleqqussarneqarneratigut Kalaallit Nunaanni pissutsit immikkuittut isiginiarneqarsimapput, soorlu piniarneq, aalisarneq aatsitassarsiornerlu. Inatsisip allannguutissaa Folketingimi taasissutigineqarmat amerlanerussuteqartut akuersipput, inatsit juulip ulluisa aallaqqaataani 2023-mi atuutilissaaq. Pisortaniit aningaasarsiassaqaraanni NemKontoqartariaqarneranik piumasaqaat aasaanerani sulinngiffeqartoqareerpat piviusunngussaaq. NemKontoqanngikkaanni pisaarnissamut piffissaq killiliussaq qaangiuppat aningaasarsinissaq ajornarsissasoq digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfiup pisortaa nassuiaateqarpoq. NemKontoqalernissamut periarfissaq kingulleq suli ullulerneqanngitsoq digitalimik sullissinermi aqutsisoqarfiup pisortaa oqarpoq. Vi forventer, at det bliver omkring på den anden side af sommerferien. Killissarititaasumik suli ulluliinngilagut, naatsorsuutigaarpullu aasaanerani sulinngiffeqartoqareerpat tamanna piumaartoq. Pisortaniit aningaasarsiassaqaraanni soorlu ikiorsiissutinik, ilinniagaqarnersiutinik, utoqqalinersianik akileraarutillu sippuutaanik pissaqaraanni juunip aallaqqaataartinnagu NemKontoqartariaqarnera siusinnerusukkut nalunaarutigineqaraluarpoq. Piffissaliussaq kinguartinneqaraluartoq pisortaniit aningaasarsiassaqaraanni NemKontoqarnanilu kingunerisinnaasaa allanngunngilaq. Så vil der ske det, at de ikke får deres penge. Taava aningaasanik pisinnaanavianngillat. Taamaammanuna inuit NemKontotaarnissamut nalunaarsuipallannissaat pillugu siammasissumik nalunaarutiginiarsarigipput. Imaanngilarli aningaasarsinngitsuuittoqassasoq. Innuttaasoq pisortaniit aningaasassaqarpat NemKontotaartoqarpallu aningaasat kingusinnerusukkut ikineqassasut digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfimmi pisortaq ilanngullugu oqarpoq. NemKontop paatsiveerusimaartitsinera pillugu Qanoruumi sapaatip akunnerata siuliani arlaleriarluta aamma ilanngutassiaqarpugut. Taava utoqqaatsivut tamavimmik paatsiveeruppaat NemKonto sunaagami. Kontoqareerpugut, soorlu NemKontotaassaagut. Ernumalerput massakkut. Ulapputigeqaarput, kujataata tamaat Nanortalik, Qaqortoq, Narsaq, imaluunniit Kommune Kujalleq tamaat sullitagut NemKontotaarusullutik amerlasoorujussuusaaffiginnipput. Annermik utoqqartatta NemKontotaartinniarneqarnerisa ajornakusoorsimanerat digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfiup pisortaata paasilluarsinnaanerarpaa. Ja, selvfølgelig. Fordi der vil være udsatte borgere, som vil skulle kunne gøre det her. Aap, soorunami inuit ilaqarput nammineq tamatumunnga ikaarsaarsinnaanngitsunik ikiorneqartariaqartunillu. Taamaattumik eqqortumik siammasissumillu attaveqarnissaq pingaaruteqarpoq. Kommunillu ilaqarput aallartereersunik aammalu utoqqaat illuanut tunngatillugu aaqqiissuteqareersunik. Paasinarporli ilaannut sapernarsinnaammat. Ikke være lige så nem som for alle andre. Pisortanit aningaasat tigusinnaajumallugit NemKontop aqqaqugu kingusinnerpaamik pigilersimanissaanik ulluliinissaq pillugu digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfik sapaatip akunnera una avammut nalunaaruteqaqqissasoq pilersaarutaavoq. Taaguutit illoqarfik nunaqarfillu nutaanngilipput. Najugaqarfiit tamarmik inoqarfinnik taaguuteqalerpata ullutsinnut naleqqunnerussasoq Naalakkersuisut nuna tamakkerlugu pilersaarusiorneq pillugu nassuiaatiminni ukioq manna saqqummeqqammertumi allapput. Taaguutillu taakku nutaanngilisut inuiaat kulturiannut oqaluttuarisaanerannullu immikkoortortaani aqutsisuullunilu lektori Ebbe Folkertsen isumaqarpoq. Nunatsinni inoqarfiit taaguutaat immikkoortunut marlunnut Grønlands Tekniske Organisationimit, tassa GTO-mit, nunasiaataanerup nalaani 1952-imi allanngortinneqarput. Immikkoortut tassaalerlutik illoqarfik aamma nunaqarfik. Taakkuli taaguutit nutaanngilisut Naalakkersuisut isumaqarput. Illoqarfimmik nunaqarfimmillu inoqarfinnut taaguineq allannguiffigisinnaanerlugu misissorniaritsik nuna tamakkerlugu pilersaarusiorneq pillugu nassuiaatiminni allapput. Assinganik politikkikkut isumaliutersuutigineqarsinnaavoq maannakkut piffissaanersoq pisortatigoortumik akuersissutigineqassasoq taaguutit kingusinnerusumi nunasiaataanermi taaguutit illoqarfik aamma nunaqarfik pisortani atorneqarunnaarnissaat. Taarsiullugulu ullutsinnut taaguutit naleqqunnerusut atornissaat tassa inoqarfik. Taaguutillu illoqarfik aamma nunaqarfik allanngortinneqarpata pitsaassaqisoq Ilisimatusarfiup inuiaat kulturiannut oqaluttuarisaanerannullu immikkoortortaani aqutsisuullunilu lektori Ebbe Folkertsen isumaqarpoq. Taamaammat taaguutit taakku akerlerimik isumaliusut nalaatsornerinnaanngitsumik atulersinneqarput. Taaguut illoqarfik siuariartornermut tunngavoq. Taaguullu nunaqarfik ajugaaffiginiakkanut suugaluartunulluunniit tunngalluni. Assersuutigalugu Nuuk illoqarfiit pingaarnersaattut taagorunnaarlugu inoqarfiit pingaarnersaattut taagorneqalerataannaavoq. Taaguutit taakku allanik taarserneqarnissaannik aatsaat oqallittoqalinngilaq. Najugaqarfiusummi tamarmik inoqarfinnik taaguuteqalissasut kommunerujussuaqalernissaannik aaqqissuusseqqinnermut ataatsimiititaliap 2005-imi siunnersuutigaa. Tamannarpiaq nuna tamakkerlugu pilersaarusiorneq pillugu nassuiaammi 2017-imeersumi siunnersuutigineqareerluni maanna siunnersuutigineqaqqippoq. Inoqarfinnimmi taaguuserneqarpata isumatusaarnerussaaq taamaalilluni nunasiaataasimanermik ersersitsisuunngitsumik illuinnarsiunngitsumillu taaguuteqartitsisoqalissasoq Ebbe Folkertsen isumaqarpoq. Man skal jo ikke undervurdere sproglig Taaguutigitikkatta isumaat avatangiisitsinnik inoqatitsinniillu isiginnaariaatsitsinnut qanoq sunniisinnaatigisarnerat soqutiginngittuusaaginnarsinnaanngilarput. Stod for alt det. Illoqarfiilli nunaqarfiillu inoqarfinnik taaneqartalissappat? Apeqqut taanna nunaqarfimmiunut illoqarfimmiunullu akissutissarsiorniarparput. Una inoqarfiit pingaarnersaat. Illoqarfiit nunaqarfiillu inoqarfinnik taaguuteqalernissaat Nuummiut Makka Heilmannip John Holmillu ajoriffissaqartinngilaat. Tassa uanga taanna isumaqatigaa inoqarfiusariaqartut. Ajorinngilara. Illoqarfiit siornerujut sinnerlugit innuttaasullit inoqarfiit annernik taaguuteqalernissaat siunnersuutit ilagaat. Illoqarfiillu imaluunniit nunaqarfiit soornerujuniit 699-inut innuttallit inoqarfinnik taagorneqalissasut siunnersuutigineqarpoq. Aamma assersuutigalugu nunaqarfiit 50-iniit 199-inut innuttallit inoqarfiit minnernik taaguuteqalernissaat siunnersuutigineqarluni. Soorlu immikkoortitsinermut atorunnaasagaluarput. Immikkoortitsisarnerit soorlu nunaqarfimmi bla bla bla. Kinaassusersiorunnaassapput immaqa soorlu illit nunaqarfimmiuugut, illit illoqarfimmiuugut, taakku immaqa atorunnaassapput. Eqqarsarnartoqarpoq. Liideritaarmiu Aasa Kaajammat taama isumaqarpoq. Taaguusersuisoqassappallu innuttaasut tusarniarneqaqqaarnissaat siunnersuutigaa. Tassuunakkut innuttaasut apeqqutaasussaapput. Naalakkersuisut ingerlaat taama naalakkiissaguni isumaqartinneqartussaavoq. Taaguutimmi allanngornissaat pisariaqanngissoraa. Immaqami. Sungiussimagatsigumi ilaa taaguutit illoqarfiatigut nunaqarfiatigut allanngoriataassappat tamanna eqqarsarnartoqartussaavoq. Nunaqarfiit, illoqarfiit, inoqarfiilluunniit. Apersukkagut taama isummersoreerlutik taaguutit sorliit orniginerunerlugit nalornissutiginngilaat. Taakku inoqatigiit. Tassa taakkuppi ingerlareersut illoqarfiit nunaqarfiit taakku sungiussimaneruarput. Inoqarfiit makku tamarmik inoqarput. Inoqarfiit. Uangalu. Qujanaq illillu. Taamaalilluta sapaatip akunnerani uani nutaarsiassiinerput naanialissavarput. Inoqarfinni, naamik, nunatsinni illoqarfinni assigiinngitsuni silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassapput, kingornalu Illeq aallakaatinneqarumaarluni. Uagut aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.